Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. My dear audience, aziya óiyede consonant zibá hoó English or mazé, ar zibáre consonant buli hoiyére mane añára foriso gorí English ot, ar Urdu mazé, sorry, ibáre añára cíkiyum howá language ot buli, sowá language or mazé. Sowá language or mazé añára ei consonant hoó de hotáganoré cíkiyum. Aziyar sebok óiyede, ere likké lesson 2.1, ek lombor sebokor, sorry, dui lomboror sebokor, de, dui lomboror sebokor, mane, part, hissá ekore añára cíkibolla buli aiccí. Ar hé sebokor sobbá waki hén goittó saidde óile añára, yíanor añára sai cúndor gorí. Soónor fore añára cúndor gorí aré class or mazé dhúki zaiyum goi. Hás gorí e class ot zodi interest lage de óile, ontarar zegín báiyain asé, bái boinain asé, ar sasa zeçáin zegín asé, inore share gorí aré, taiyó video ókkolore sai fare de, suzuk kan gorí diba diri. Page óiyede 3, tin nomboror page. Ar e book or nam óiyede J S Hasan Chaudhuri Spelling Book. Book or nam ki de? J S Hasan Chaudhuri Spelling Book. Ar page óiyede, book ibar page óiyede 3. E 3 page ibá loi añára aziya hotá hoiyum ar fonnáre cíkaiyum. So, foilar fottóm añára ki loiyóti cúru gorír goilé, eçé aiccé diya lesson 2.1. Eçé hoódde consonants of six language. Eçé hoódde language. Consonants of six language, hé, no, ede yián. Acá gorí de ze tará English zano, tará buijjó. Consonant mani en fudún hóruf, ze hóruf inore oinno ekkán modot loiyaré háza foré de fudún hóruf asé, hóruf inore English or mazé consonant hén hoó. Yalla mattú likké de, the consonant of letter in six languages. Eçé hoódde ze consonant hoóde fudún hóruf, ze hóruf inottu hámaka areggúa hórufor modot lage. Hóruf inore consonant hén hoiyaré dhake, howá language or bóle sowá language or. Eçé foilar fottóm likké diya, añí capsar lari diya. Eçé yián likké de foilar fottóm Hindi, Bangali, Burmese, English, Urdu, Rohingya. Hén tóile acá gorí de howá language, hon hon zator language inore añára cíkkum de yián buzí faijjó buli acá gorír. Hindir mazé asé de byenjon bornomala. Byenjon bornomala, abar Banglat hoóde byenjon borno, Burmese or mazé hoóde byen akeya, English ot hoóde consonant letters, Urdu mazé hoóde hórufe sakin, hóruf sakin. Hóruf hoilé hoó, haruf hoilé hoó, haruf sakin, en hoó. Rohingya hotár mazé cáñza foré de, cáñza foré de hóruf, cáñza foré de hóruf. Acá gorí de tuáñra yián buijjó. Byanjon, ziyán añára ehón Hindi loiyóti cúru goijjum. Yiánot hoóde byanjon, byanjon bornomala. Byanjon bornomala mani, byanjon bornomala mani óilde zegínor háñza foré de hóruf asé, hínore Hindir mazé byanjon bornomala hoó. E laptop or cursor asé de ya, eçé ya, añí ziyán select gorír, íbare Hindir mazé ka hén hoó. Íbar spelling ki hén goilé, e side ot añí spelling likí di só, yián mazé select goijjí de hotá, furi gorí, lor diya, yián mazé ke eka. Spelling óilde ki? Ke eka. Abas niyole de ker abas. Abas ki niyole? Ker abas. Tóile yar fore ki asé de yián añára cúndor gorí thaniyóre step by step cúndor gorí sai. Eçé asé de, ehón select goijjí de, ibare fore de, ibare fore de ka, ibare fore de ka. Tóile ibar spelling hondilla óibo goilé, ke héc e ka, ke héc e ka. Tóile ibar abas hondilla niyole, sound, pronunciation hondilla goilé ka. Tóile Gar nisottú zibá select gorír, ibáre fore ga. GA, ga. Spelling ki de? Ga. GA, ga. Abas nilibó de G r abas. Tóile yar nisor asé de ibá óilde ga, ga. Tóile ibár spelling óiye de GHA, ga. Ibáttu sound pronunciation nilibó de GH or abas, ibáttu ga, engori clear nilibó no. Yar fore asé de, ibáre fore de ang, ang. Ibár spelling óiye de ANG, ang. Ibáttu abas nilibó de ang, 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 endilla abas nilibó. Fottí ang foilleyó abas nilibó, fottí ang nilibó. Tóile ebar ibáre fore de, ehón select gorí de ibáre fore de ca, ca. Ibár spelling óiye de CHA, ca. Tóile CH or abas nilibó. E hóruf aiccé de cena language ottú. E hóruf hontú aiccé? Cena language ottú aiccé né. Tarfor uggwá asé ca. Ibá ca, ibá ca. Tóile ibáre keén foribó guli, hezo keén aiccé guli, CHAA, ca. Abas, car abas. Tóile ibá aiccé de ja. Ibáre ki fore? Ja. Ehón zibá select gorír, ibáre fore ja. Tóile ibáre foribó de JA, ja. Ibáttu abas nilibó de J r abas. Tóile direct hára sira dhoóñr gorí aré ja. Tóile foribó de ja. Tóile ibár spelling keén hoilé GHA, GHA, ja. Tóile ibáttu abas ki nilibó? JH, ja. JH, ja. Thili nilibó de né. Yián añára select gorí aré di daháir, yián óilde ibár ki hoó? Sound pronunciation. Acá gorí de, tarfore aiccé de óile, yián to aiccé de nga, ibá ki de? Nga. Ibár hezo hondilla aiccé guli, NYA, nga. Ibár abas keén óibo? Nga. Abas keén óibo? Nga. Aziya. Tóile ehón añára zaiyum de Hindi fonnar, ki hoó de, consonant or bútottu duwá, 10 foijjonto consonant letter añára saiyí, ehón Bangla zaiyum. Bangla mazé hoó de biyenjon borno. Itará hoó de biyenjon bornomala, itará hoó de biyenjon borno. Ibá de Bangla lagai dileyó faribó. Biyenjon bornomala en hoó de asé né. Tóile ibáre foribó de Bangla mazé, ibáre foribó de, ibáre ki foribó de? Hindi mazé hoiyé ka, Bangla foribó de ko. Ko ibár spelling hondilla en goittó sailé KOW. Ibáttu abas ki nilibó? K r abas nilibó né? Tóile yar fore zibá select gorír, ibáre foribó de, kintu uba cóñço ko, ibá ko. Ibáre keén foribó guli, CH, CHOW, ko. Ibáttu abas ki nilibó? KH or abas nilibó, no? Yar fore asé de ga, sorry, go. Ibá ki foribó de? Go. Ibár hezo hondilla en guli, mani spelling hondilla en guli, GOW, go. Ibáttu abas ki nilibó en guli, G r abas nilibó, no? Yar fore aiccé de, yar fore aiccé de óile go. Yar fore ki aiccé? Go. Tóile ibár abas hondilla en guli, ei zibá select gorír, ibár fore de ki? Go. Ibár abas hondilla en guli, añí ziyán select gorír, ibár abas óiye de GHOW, go. Tóile ibár abas ki nilé? GH, go. GH, go. Tóile acá gorí de tuáñrattú video interest lage de óile, video ibá ki lage de óile, interest lage de óile, tuñí hámaka tuáñr bái boinaindóre, sasar héçe, jeçar héçe, ar attiyo sozonor hañsé tuñí video re share gorí tarare foribálla suzuk gorí diba buli añí acá gorí. Ehón select gorí de ibáre foribó de umo, umo. Ebar ibár spelling óiye de OO, UMO, mo, umo. Umottú abas hondilla aibó guli, mor abas aibó. Baikká mor abas aibó né? Ibá foribó de so. Ibá foribó de ki? So. Tóile so, SOW, so. Ibáttu abas ki aibó guli? S or abas aibó. Kir abas? S or abas. Tóile ebar aiccé de, ibá óilde co. Ibáttu ki abas ki aibó de? Co. Ibá foribó de co. Ibá foribó de co. Ibáre keén foribó guli? SOOW, co. Tóile double S or abas aibó né? Theli foribó de né? Tóile yar fore zaiyum de añára, solo. Yar fore zaiyum de óilde yar lamattún. Ibáre ehón select gorí de ibáre hoó de borkiya jo. Ibáre ki hoó de? Borkiya jo. Borkiya jo. Ibá añára, sorry, yián to spelling bana jo lekí, Óile borgiya jo, borgiya jo. Ibá awas keén óilde? Zer awas. Ibáre hoibo de óile direct jo. Ibáre ki hoibo de? Jo. Óile awas keén óibo? Sorry, spelling foribo de jo, awas keén óibo de? Je hecor awas. Ibáre foribo de óile Banglar mazé ehón select gorí de ibáre foribo de iño. Banglar mazé ehón select gorí de ibáre ki hoibo de? Iño. Ibár spelling óiye de iño. I N in, Y A W E, yo, iño. Iño awas keén óibo? Yor awas neelibo. Yo zibá, ya bade ye eggúa asé uá, híbar awas neeli dile né. Acá gorí de tuáñra Banglaré yó cúndor gorí Bangla language or mazé yó 10uá hóruforé consonantor zegín háza fore de hóruf asé, héntu bútottu 10uá hóruforé tuáñra buzí faijjó buli acá gorí raí. Yíanor mazé hoódde, ehón select goijjé de yían óilde biye ákeya. Biye ákeya mani óilde zegínoré háza fore de hóruf asé, hínoré Barmisar mazé biye ákeya án hoibó, zegín házai fare de hóruf asé, hínoré taiya ákeya hoibó. Tóile yar age añára taiya ákeya fori félaiyi, ehón añára biye ákeyaré foribálla buli aiccí. Ibáre óilde añára foribár cót ají héngori fori. Tóile ibár spelling óiye de ají. Ítara awas neelibo de. Kala ka, kar mot uggúa, zibá theliyaré fora fore ka, híba, no? Yar fore, yiántu select goijjí diya, ibáre añára foijjón de kakue, ibáre ki foijjón de? Kakue, kakue. Ibá ehón select goijjí diya, yián óilde spelling kakue, kakue. Tóile ibár awas neelibo de cóñçoka. Ibár awas ki neelibo? Cóñçoka. Tarfore hoódde ehón select gorí dibar hoódde ga nge, ga nge, ga nge. Tóile ibá óilde spelling, ehón select gorí di yián óilde spelling, G A ga, N E G, nge, ga nge. Tóile ibáttu awas neelibo jir awas. Ibáttu kiyór awas neelibo? Jir awas. Acá gorí de tuáñrattún video gín beci fosón lagibo buli acá gorír. Zodi fosón lage de óile hámaka hámaka tuáñr family r hañsé share goríba. Ibáre foribo de ga ji. Ibáre ki foribo? Ga ji. Tóile ibár spelling óiye de endilla ga ji. Ibáttu awas neelibo de théla ga. Théla ga mani saf diyaré ga zibá neola ga, ibár awas neelibo. Ehón ibá foribo de nga, ibá ki foribo? Nga fori, ibár óilde ibár spelling N A G, N A, sorry, N G E, nga. Ibáttu awas neelibo ngar, ngar awas, ódode ngar awas neelibo, no? Tarfore ehón zibá select gorír, ibáre foribo de salung. Ibáre ki foribo de? Salung. Ibá, yián óiye de ibár spelling, ar yián óiye de ibár awas. Ibár awas mazé sar awas neelibo. Ehón añára zibá select gorír, ibáre foribo de salim. Ibáre ki foribo? Salim. Salimottún théla esor awas neelibo. Théli diyaré thani fora fore de endilla. Ibáre foribo de jakue, jakue. Ibáre areggúa fori fare jague. Jakue, jague. Añí jakuere translation goijjí, ibáttu jer awas neelibo. Jaminsue, ehón translation, ehón select goijjí de buli jaminsue, jaminsue hoódde yiánor, yián óiye de spelling, ar yián óiye de awas, yiánoré théla je fora dire ne. Ar iye óilde iña, iña, iña hoódde ibár spelling óiye de yián, iña hoódde ibáttu awas neele, iñar uzu, iñar awas neele, no? Acá gorí de Burmese o tuñí consonant or bútore hoiggúa consonant cíki faijjó, ehón añára zaidde ki hoódde? English, eçé hoódde B, C, D, F, G. Hoódde G. Ehón añára zibá select goijjí, ibáre G hoó, acá gorí de tuáñra zani faijjó buli. Tarfore óilde ibáre H hoó, J, K, L, M. Iín óilde English. Acá gorí de English añí temon sira sira no hoóidde, kiyólla buli hoitó sailé, tuáñra acá gorí de proper no zanileyó, tuktak English tuáñra zano buli añí acá gorír, kiyólla buli no hoi. Ehón aiccé de, hoódde haruf sakin. Haruf sakin hoilé, haruf sakin hoódde hóruforé, ze hóruf inoré areggúa hóruf loi lagai diyaré fora fore. Ibá hoódde be. Ibáre ki hoó? Be. Urdu mazé ibáre ki hoó de? Be. Arobit óile ba, Urdut óile be. Urdut óile be. B, ibá óilde spelling, B A Y, be. Ibáttu bir abas aibó. Tarfore óilde, so tuáñra, sorry, be, Tóile tarfore aiccé dé óile, ibáre fore dé óile, pay. Ibáre ki foribó? Pay. Tóile ibár spelling óiye dé PAY, pay. Abas niyolibo dé P r abas. Abas niyolibo dé kiyór abas? P r abas. Ki óilde? Pay, pay, THAY, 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 thay. Ibáttu abas niyolibo dé T r abas. Ibá óilde tay, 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 tay. Ibár abas ki? TAY, tay. Ibáttu foribó dé te, niyolibo dé double T. Dile abas niyolibo. Ibá óilde say, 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 say. Sar abas niyolibo. Ibáre foribó dé óilde, ibá óilde same Urdu yó Arobi yó eddilla. Jim. Ibáre direct ki foribó? Jim. Ibáttu abas ki niyolibo? J r abas. Tarfore zaiyóre añárattún asé dé óilde, jim or fore óilde chay. Ibáre ki foribó dé? Chay. CHAY, chay. Tóile chay. Chay ibá aiccé hontú hoilé, ibá direct Cina elómottu aiccé dé. Cina language ottu aiccé dé, mane? Ibáre foribó dé óile hay. Ibáre ki foribó? Hay. HAY, hay. HAY, hay. H, har abas niyolibo, H or abas. So, tarfore ibáre foribó dé khay, khay, khay. Ibá select gorí diba ki dé? Khay. KHY, khay. Ibáttuno har abas, KH er, KH abas. Ibáre foribó dé dal. Ibá Urdu yó eddilla, Arobi yó eddilla. Ibáttu D r abas niyolibo. Acá gorí dé Urdu yó tuñí buzí faijjó, cúndor gorí zani faijjó buli. Ehón añára zaidde Rohingya hórof or mazé. Rohingya hórof or mazé ibáre hoó dé ba. Ibár BA, ba, abas niyolibo ba, B r. Ibáre hoó dé pa, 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 abas niyolibo P r. Ibáre foribó dé ta, THA, ta, abas niyolibo T r. Ar uggwá asé dé, solo añára cúndor gorí sai loi. Ibáre foribó dé óilde tha, TA, tha, double T r abas. Óilde ja, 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 jar abas. Ibáre foribó dé óilde ca, Cinar hórof ibá fottí uggwá language ot goillé asé, English bade. Ibáre óilde ca, óilde ibáre foribó dé ha, ibá óilde ha, H or abas, ibá óilde ha, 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 ha. Tala hari, hari teli foribó. Ibá óilde fa. Ibá ki dé? Fa. FA, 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 F or abas. Tóile tarfore óilde dha, dha, tóile dhar abas, dhar abas ere. Acá gorí dé añár audience tuáñra beggúne cúndor gorí education consonant inore cíki faijjó, 10 inore. Yar foror sebok zaibo dé añára page 4, lesson 2, 2.1 or bútottu page 4 or añára cíkiyum. Aziyar video óiye dé eddur, aiyér video lla buli ontora entezar gorí táiba de yían añí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba, susto tákiba.